Балалар бына һеҙ уйлаған суғыш ул уйын ғына түгел, ҡот осҡос нәмә. Ҡот осҡос нәмә? Эйе, ҡот осҡос. Бына бөгөн беҙгә ҡунаҡҡа һуғышты үҙ күҙҙәре менән күргән яугир, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, Аҡъяр ауылының арҙаҡлы шәхесе Идрис Әбделкәрим улы Түләшев Олатай килде. Әйҙәгеҙ, балалар, оло ветеранды ҡаршы алайыҡ. Һаумыһығыҙ, балалар. Һаумыһығыҙ, Олатай. Байрам көнө менән һеҙҙе ҡотлайым. Рәхмәт. Олатай, ултырығыҙ беҙҙең яныбыҙға. Әйҙәгеҙ, Олатай. Рәхмәт. Шул, һеҙҙең кеүек бәләкәй булдыҡ, уйнаныҡ, уҡыныҡ, мәктәптә янзырайып киткәс, һуғыштаға төштөк. Олатай, һеҙ һуғышта кем булып хеҙмәт иттегеҙ? Мин һуғышта пулеметчы булдым, артиллерист булдым, десантник булдым. Мин иптәшләр менән Аҡъяр урта мәктәбенең 8-нче классында уҡып бөткән көне 1941 йылдың 22 июнендә фашисттар безнең илебездә һөҗүм итеп һуғыш башланылар. Унан һуң ауылда ҡайтып Турат ауылында йәшәнем ул ваҡытта. Турат Иләс ауылы. Шунда ҡайтып колхозда эшләнем. 1 йыл эшләгәндән һуң ауыл советы секретарь итеп һайлап ҡуйҙылар. Төрлө эштәрҙә көн-төн тигәндә эшләнем инде. Балалар, беҙҙең йәш һалдаттарыбыҙ ниндәй ҡыйыу булғандар. Улар илебеҙҙе фашисттарға бирмәгәндәр, ҡол булып йәшәргә теләмәгәндәр. Олатай, рәхмәт һеҙгә ошондай баласаҡ өсөн. Ярай, рәхмәт һеҙгә. Һеҙҙең өсөн көрәштек, һеҙҙең өсөн һуғышта инде. Шул бөгөнгө көндә бик матур йәшәгеҙ. Ул бөтә бәхет өсөн көрәштек инде, ярай.